Pasian in Galilee gam Nazareth kici khuapi khatah David suan Joseph min nei pasal khat tawh kinu dinga zuthawl kipiasa nganu siangtho khat kungah vantungmi Gabriel a sawl hi. Tua nganu siangtho min pen Mary ahi hi. Amah pei in tua nu kungah, "Maipha nganu aw, nang kang hopih hi. Topa in nang ang ompih hi," a ci hi. Tua vantungmi in ama kungah, "Mary aw, zausin, a zia pen Pasian maipha na mu zo hi. Tuni nang gai in tapa khat na nei ding a, a min Jesu na vawh ding hi." Tu-in Messiah Jesu Khrist hong suahdan tambang ahi hi. A nu Mary pen Joseph tawh a kikham laitak ahi a, hinah a lupton masang un Hagau Siangtho in Mary a gaisak hi. A pasal Joseph pen mi thuman khat ahi zia-in mipi la-ah a lawmnu Mary min daisak nuam loin khutdap dingin a ngaihsun hi. Hinah tambanga bawl dingin a ngaihsut laitakin ama kungah Topa vantungmi khat kilang a, "David tapa Joseph aw, Mary na zi dingin la ngamla sin. A zia pen ama sungah a gai nau pen Hagau Siangtho a gaisak hi bawl hi. Ama in tapa khat nei ding a, tua pa in ama mite a mawhna pan khumkhiat ding ahi zia-in a min Jesu na phuah ding hi," a ci hi. Jesu suahna thu. Tua hun laitakin kumpipa Caesar Augustus in leitung buppi mi phaza a kisim nadingin thu a pia hi. Tam pen Syria gam ukpa Quirinius hun sungah a kibawl mi phaza kisimna masa pen ahi hi. Tua zia-in mi zosia a khua ciatah min pia dingin a pei uh hi. Joseph zong David suan ahi zia-in Galilee gam Nazareth khua panin Judea gam Bethlehem a kici David khuapi ah a pei hi. Zuthawl a piasa le a gaikuan Mary tawh min pia dingin a peiton hi. Amahte tuanah a tam sungin Mary a nausuah hun a hong tung hi. A ta cil ahi ta pasal khat suah a, puanbeh tawh amah tumin gan ankuang sungah a sial hi. A zia pen zintung inn ah amahte ading mun om lo hi. Tua gamah zanlai-in tuukhonte gamla ah a vi tuucinte a om uh a, tua ciangin a mai-ah Topa vantungmi khat dingin amaute kimkop ah Topa vangliatna a tan zia-in a zau mahmah uh hi. Ahi hangin vantungmi in amahte kungah, "Zau si vun, en vun, a zia pen mi zosia dinga kipana lianpi ahi lungdamna thu note kungah kong pua hi. Tuni David khua-ah Messiah Topa ahi khudampa khat note adingin hong suak hi. Note adingin a lim tambawng hi ding hi. Note in puanbeh tawh a kitum nausen khat gam ankuang sungah kisena mu ding uh hi, a ci hi. Thakhat thu in vantung mite le vantung mi honpite a om uh a, vana sangpen munah Pasian minthang ta hen, leitungah kilemna om ta hen, ci-in Pasian min a phat uh hi. Vantung mite vana a kah zawh ciangin tuucingte in, tuni Bethlehem khua-ah pai-in Topa ei theihsa tami thu piangte va kanta vua, ci-in khat le khat kiho uh hi. Tua zawh amate a nawpei mahmah uh a, Mary, Joseph le gan ankuang sungah kisial nausen a mu uh hi. Tua banga a muh tak ciangin a kung ua kigen nausen thu tawh kisai thute mun zosia ah a gen kawikawi uh hi. Mate a lian 2, a neu 1 pan 12. Jesu suahna tawh kisai nisuahna lam pan mipite. Kumpi Herod hun sungin Judea gam Bethlehem khua-ah Jesu a suah zawh ciangin nisuahna lam panin Jerusalem lamah mipilte a tung uh a, Jew mite kumpi dinga hong suak nausen hei-ah a om hia, ci-in dong uh hi. A zia pen amah arsi hong suak ka muh zawh tak uh a, amah zahtakna pia dinga hong pai ka hi uh hi. Herod in tam thu a zak ciangin amah le Jerusalem a mi zosia a zau mahmah uh hi. Tua le siampu liante le thukham hilhsia zosia kaikhawm a, Messiah suah nading mun amate dong hi. Amahte in Judea gam Bethlehem ah a suak ding hi. A zia pen kamsangpa in tamci bangin na gen hi. Judea gam a om nau Bethlehem khua aw, Judah gam ute la-ah a neu pen na hi vawsi hi. Bangzia hia cihleh ka mi Israel-te a cing dingin nau sung panin upa khat piang ding hi, ci hi. Tua ciangin Herod in mipilte handapin amahte tung panin arsi a kilak hun tettahin dong hi. Tua ciangin Bethlehem ah amahte sawl a, pai ulen tua nausen limtahin hing sui un. Amah na muh ciangin kei zong pai-in amah zahtakna ka piak theih nadingin thu ei zahsak kia in, a ci hi. Amahte in kumpipa thu vaihah a zak zawh ciangin vai a ding uh hi. Tua le amahte in a muh ngaisa uh hong suak arsi nausen omna tung suantah ah a khawm masang amahte mai-ah na peipei hi. Tua arsi a khawm a muh ciangin a lungdam mahmah uh hi. Inn sungah amahte lut a, a nu Mary le nausen a mu uh hi. Tua le amahte in khupdingin zahtakna a pia uh hi. Tua ciangin a gobawmte uh a suak uh a, Kham Pannamtui le Mary Pannamtuite lasang in a pia uh hi. Herod kungah a kilehkia loh nadingin a mawng sung uah a kihihkhawh ze-in lamtuam zui-in a gam uah kilehkia ta uh hi. Egypt gamah taina. Amahte a peizawh ciangin Joseph mang sungah Topa vantungmi khat kilang a, tho ilen nausen le a nu Egypt gamah taipih ilen, kang gen kia masang seh tuanah va om ta. A ze pen Herod in tua nausen that dingin a sui hi, a ci hi. Tua ciangin Joseph thopai a, tua zah mahin nausen le a nu zawhpih in Egypt gamah a tai uh a, Herod a si masang seh tua sungah a om uh hi.